Алагиры аргъуаны дзӕнгӕрӕг цалцӕггонд ӕрцыд. Дзӕнгӕрӕгӕн ис историон нысаниуӕг. Объекты рацарӕзт райдыдта 2017 азы. Куыстытӕ ӕххӕст кодтой мӕскуыйаг фирмӕ ӕмӕ дагестайнаг подрядон организаци. Афӕдз куы рацыд, уӕд подрядчикимӕ ӕмгуыстад урӕд ӕрцыд, куыст ныллӕууыд. 2011 азы культурӕйы министрад Скифос РСК компаниимӕ бафыста паддзахадон бадзырд. Пандемийӕйы аххосӕй объект дарддӕр аив кӕнын райдыдтой фарон апрелы мӕй. Уӕлӕмхасӕн куыстытӕ, уыимӕ ӕндӕр ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ Скифос РСК баххӕст кодта хи хардзӕй.